Grupskie tragedie. Myśla sam o grupskiej tragedii, o której bez 50 lat było we Chorzowie, we całej Polsce blank cicho. Idzie mi o ta dupno katastrofa na chorzowskiej grubie, na naszej Barbarze wyzwolenie. Przydarzyło się to też we marcu. 21 marca, kole godziny 7 na odwieczerz, hajcło się na oddziale pierwszym pokładu 501. Podług perelowskich sztandardów wszystkie w ten czas informacje byli pieronem i akuratnie zakminione. Możebną przyczyną tego srogiego brandu było zapuszczenie ognia od karbitki, co sprawiło zapalenie się guminianego bandu transportującego fedrunek. Ogień wybuchnął beznać pobliżu szachty, świeży luft napływający pod sycą ten ogień. Na dole robiło w ten czas bez 400 hopa. Retli kajsik wiele 300 hopa, bez pierwsze 4 dni akcji retery wyciągli na wir 50, bez 50 hopa. Na ostatnie ze zwłoki ofiary łożliwego brandu zlodli po 13 dnioszkach. Czasem dopedzieć, co retery przy napocznięciu nie mieli żadnych kartów, żadnych planów tej gruby. Brand zaszperował Bergmanom droga ucieczki. Insze mogliby bezpiecznie śmietnąć, kiedy im na czas powiedziano, co się dzieje. Ogień przeca rozprzestrzenił się festynie gibko. Bergmany ginęli od srogiej temperatury i dusili się z kuli braku tlenu. Część próbowała się skukać, nie miała jednakowo szansy w atmosferze nieprzydajnej do oddychania, tym bardziej, i że popśniła się całką wentylacją. Z kuli paniki było jeszcze więcej ofiar. 50 chopa mogłoby się retnąć, kiedy poszli we kierunku, kaj zadymienie było wciąż maluśkie. Wybrali jednakowoż droga zadymionym ferszlagiem, szpongiem takim, we kierunku oddalonej o ungefähr 1,5 kilometra szachty Maryna. Skapnęli 2-3 minutki nieskorzy po przejściu ledwa 150-200 metrów. Całą akcją odgazowania gruby trwała ze 35 dni. Likwidacją ognia, kaj się on napoczął jeszcze kolejne 20 dni, a ochłodzenie tego pola ogniowego zajęło bez 2 miesiące. Wielu tam zginęło. Tego już chyba żaden tak do ostatka się nie dorachuje. Jak skorzy powiedział, retli iber 300 hajerów, ale dopiero teroski mądroki, jeden z nich nasz chorzowiok Ryszard Kurek, dorachowali się, co po 7 tygodniach retongu akcji pożarowej było umrzytych 81 Bergmanów. Zaroski po tym wszystkim gomułkowe cajtungi podawali, i że zginęło ino 45 chopa. Nie skorzy, mocka nieskorzniej przyznali, co im Żyków mogło być 80, bali i 94. Teroski naukowcy mieno, co było ich 103, ale to tak nie mogę być wszystko. Kiedy umrzyty nie miał familii, to śmierć jego tuszowali. A bakalici też na dole heresztanty, wojoki i junaki służby polsce. Było jeszcze w tym coś sufal. To i że był tam na dole, a i poszło reterów na wierchu srogi chaos, to jedne, ale od wyrtka cugu luftu na dole rozpaklowało festenie zafajwcenie cołki gruby. Pośród ofiarów smondu byli Bergmany fedrujące bali i odległych od źródła ognia rejonach gruby, z kuli tego, co ich na czas nie dali skozać. Zatruli się tym oszkliwym tlenkiem wąglo, w który nie dawał blank żadnej nadziei na ratung. Jeszcze ku temu bakali na dole ludzie nieprzeszkolone, bo brali na dół jak leci, ludzi bez szkoły, resztantów, wojoków, junaków z ESP, i krom tego nie mieli one wszystkie zatela środków ochrony dróg oddechowych i noczyni takich anlagów telefonicznych. Już do obadowania tej całej tragedii wzięła się bezpieka, w którą każdy taki fal miała za sabotaż i dywersję. Ubeki udawali reterów, notierowali sprzętnie wszelijakie osprawki i opinie o ogniu. Robili przesłuchowania, wypytki, kiej tam jeszcze na dole gorało. Opytowali kieladziesiąt grubiorzy, niektórych pora razy. Podejrzenia ciepli na Emanuela Drużby, tamesznego głównego mechanikera, którego trzymali we hereszcie aż do listopada. Te, co naszego radia Pierary sztejc słuchają, miarkują, że już 2-3 razy o tym godą, ale to ino z kuli tego, co jomom cięgi
wszystkim przed łocami widok, jak umie we zegródkach na krojce i ze maryny wyciągali we papieżanych miechach ze zwłoki. Nie skorzy byli pogrzeby, ale festejne potajlowane, co by to nie było w kupie i nie byli przy tym jakieś manifestacje. A w mojej klasie było jeszcze 4 kamratów, których ojce tam na tej barburce zgorało. Jeśli to była najsroksza grupska tragedia na Śląsku, pewnikiem nie. Najsrokszą do teroska katastrofą, o której się kiedyś mocka godało, była ta ze 1896 roku, a przytrafiło się to na grubie Kleofas, kiedy to gruba po częściowym zasztrabowaniu napoczła Fedrunek w Romach spółki Gisze. Spółka Gisze odkupiła mu do kupy ze dziedzinią Zalęże, teroski Załęże, od Joanny Szlafgocz, erbnerki jedynej srogi fortuny na Górnym Śląsku, o której się godało Polsko, od Karola Goduli, w której swoja fortuna zapisał 6-letni Joasi Gryzik. O tej tragedii pisał we swojej książce Wczoraj, dziś, jutro kopalni Kleofas Katowice, historia węglem pisana, Robert Borowy. Otóż ja to tak przeczytam, jak on to napisał. Otóż w marcu 1896 roku ginie w tej kopalni 104 górników. Wzniecił ten pożar jeden z nich nieostrożnie, przelewając do swojej lampki kradzioną naftę. W innej kopalni Giszego wysłano na ratunek około 300 ludzi i 20 osób dozoru, którzy jednak niewiele mogli pomóc. Na placach pod cechownią i kuźnią Kleofasa stało 100 wozów z trumnami, 4 księży idzie wzdłuż nich z modlitwą. 42 wozy ruszają na cmentarz w Dębie, 40 do Boguczuc, czyli Bogucic, 13 do Königshity, 5 do Katowic, do parafii mariackiej. Tysiące ludzi, orkiestry górnicze, chóry rozdzielają się na 4 pochody. Kiedyśmy już są przy grupskich tragediach, to werci się jeszcze wspomnieć o poruch inszych. Pewnikiem nie o wszystkim, bo przeca nie jest żadnych historyków, ale o tych we wtorych było mocka zakatrupionych. Bezrogni skorzy po tej katastrofie we Chorzowie był srogi ogień, też od Karbidówki na grubie Sośnica we Gliwicach. Kaj trzeba było pochować aż 42 bekmonów. 2 lata po pierwszej chorzowskiej tragedii w 56 już srogi ogień, srogi brand na drugiej chorzowskiej grubie Chorzów. W obrócenie się cugu luftu sprawiało srogie zadymienie, festelny smąd, 30 hopa wek. We 58 na grubie Makoszowie we Zabrzu ty srogi ogień w odszwajsowaniu na wierzch wysmycyli aż 72 umrzytych grubiorzy. W 1974 roku gruba Silezja we Czechowicach Dziedzica, wyprasknięcie metanu 34 nieboszczyków. 79 rok gruba Silezja, ogień w Firderbandzie, 21 umrzytych. 1979, ten sam gruba Dymitrów w Bytoniu, wybuch węglowego pulwru i 10 chopa we truchłach. 82, zaś Dymitrów, weselny wybuch gazów obejmający ku temu baza reterów, 18 chopa nie żyje. 2002, gruba Jas, most we Jastrzębiu-Zdroju, wybuch węgla, 10 chopa nie żyje. 2006 rok, gruba Harymba we Rudzie Śląskiej, wybuch metanu węglowego kurzu, 23 nieboszczyków. Ludzie, styknie. A te angibery we Warszawie, w które się mają za co, będą fanzolić ino o zawieraniu grubów, o jakimś ich dopłocaniu, o roztomajszych innych głupotach i co by ich już zaś na bezrok wywelowali, co by nie trzeba ich było odchlasnąć od grodka. Tam, stary dziamdziasy mnie. Oj, więc pnioku.